Achikulire akakaka mwakaona aka kameneka. Kamene kako ndi symbol ya ine, personal logo ya ine, symbol Flakani. Uyu ndi 7, uyuso ndi 7. Mukuona mmene tapanga chonchi? Tikapanga chonchi imakhala kuti crown. Maona chonchi, crown ngati zimene amavala ma Miss Malawi. Miss Malawi amavala mmutu, ma king amavala mmutu. Kuteko uyu ndi 7, sign ya 7, eh? Seven. Uyuso ndi 7 iso. Yes. Maona nde ma 7 awiri akupanga crash. Ngati zichananena akacha oyimba akacha a Joseph Hughes kuti when the two sevens crash, zazikulu zimakhala zikuchitika. Zili ngati ku Egypt, zaka 7, zaka 7 kunali zokolola zambiri, zaka 7 zina kunali njala. Ndi anthu no mumapezeka kuti pamene zinthu zikuyenda bwino, muzikhala nokonzeka kuti no zinthu zikazapanda kuyenda bwino musazavutike. Musazavutike. Osati kumangona ta nthawi yakuti zimayenda bola, nthawi yauche ya DPP zimayenda Zimayenda bwino. pakuti. Mukazikana khati zimayenda bwino, mayenda mwina umange manyumba alendi, usegule mabizinesi, kuti nthawi inake zikamavuta zinthu zija zitani? Zimachana. Nde dolo amayenera kukhala ndi chani? 7. Amakhala kukhala ndi symbol. Symbol ya 7. Aliyense akhale ndi symbol yake. Ya ineyo ndi Flakani, ndi symbol ya ma 7 awiri akupanga na crash. Ndeno this 7 we are talking about. Yes. This 7, there are seven church ages. Seven thunders. Seven elders in the kingdom of God. And everything, and God, when He created the world, on the seventh day, He rested. He rested. So seven is a powerful number. Yes, the powerful Never number. Computable. Respect, respect. Irene. Ndiye aliyense amene amafuna kuti apange zinthu in this life amayenera kumakhala kuti akulemekeza zinthu ngati zimene zomwe timanena ifezi, kuti uko symbol ngati imene ndi ya munthu wina aliyense amene amafuna kupanga zazikulu mmoyo mwake. Mamvesesa? Kupanga zinthu zazikulu mmoyo mwake, like kukhala ndi magalimoto abwino, kukhala ndi manyumba abwino. Big up my brother. This one is my brother from Congo. Respect. Respect. Yeah, respect. Congolese, yeah. Aliyense amene akufuna kupanga zinthu zazikulu, everyone who want to do great things in life, You must respect seven. Yes, he must respect what I say, like Flakan. And this one is my brother, Malawian brother. This one. Yeah. We are in Bevel, our hood. Our hometown. Yes, Flakan, me, I'm the king of Bevel. King There's of the- only one king in every town. And in this town, I'm the king. I'm the only king, Flakan. True. And Papa Pa is my slogan. Yeah, man. Come.